Jeg sagetang ramé dini to. Sampun wénten nongosin sampun. Yén ilang, sekaé anyut nyanan to. Inget-ingetang ngigel dini jeg kesiap-kesiap bayu pidan melaspas wantilan. Jani ngirim leluhur. Mula hébat gumi Bringkit niki. Nggih, suksma. Swastiastu, sami titiang sareng sami. Nggih, tumbén tiang mapayas mapunduh jak kompor. Jeg dadi anggota pragina swalayan makena nyeduh kopi, kompor bu ada, termos bu ada, pangayahé bu ilang. Menak kéngkén no, acara ngabén dacané, dini upacara odalan, apa adané mau bremon. Ditu ngirim atma, dini ngirim kopi, kéweh. Tapi astungkara, mugi-mugi labda karya sidaning don, yadnya niki, semeton titiang sareng sami pakedék pakenyung, pang nyidang leluhuré énggal nemu ané madan swarga, iraga ajak makejang, pang énggal ngelah ané madan pica sekala lan niskala. Mangkana dini nak kéweh. Wih, jaman jani to medsos hébat. Suud banjir. Jani bin jeg ramé di medsos sampah. Jani ramé di medsos ngabén. Ada bin nyaman dia tu di Gadon kondén bakat kayang ke jani tu. Ngabénang sing nyidang. Makana nak kéweh tu. Makana mangkin ngiring jaga-jaga becik-becik nggih. Alam duéné nggih, pang ten blabar nggih. Tiang bubet pikir jumah jani. Orin tukad sing ten tak sing yéh bisa uyak blabar jani. Umah bisa dadi prau, anyut. Montor bisa dadi rongsokan gitu. Tapi nak Bali paling hébat. Manusia mati langsung nyidang tembus swargan, makanya nak Balilah orang yang paling hebat sesungguhnya dari kehidupan apapun, akhirnya tembus ané madan swargan. Dadi apa ja gaéné? Bebotoh ditu tongos. Nak demen nguluk-nguluk ditu, pemangku ditu. Makanya kemulan tu sing ada kemulan pemangku, kemulan bebotoh. Jeg besik. Dan dia akur. Makanya jani raga demo, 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 pejabaté maling ditu bareng-bareng, bin. Makanya bola adil ditu masih ngoyong. Melanang kocokan ditu, maling ditu, kayangané ngemang dharma wacana ditu ngoyong. Makanya hébat iraga di Bali niki, astungkara, wih, tumbén tiang bin ngigel niki ada pun 6 tahun nggih. 6 tahun sai-sai nak ngalih tiang yén bu kalah tiang kéné sing ada ngajar. Kemudian yén bu sing ada nak ngajak kéné tuh. Ngajak gaé-gaé nang acara yang apa suud nyekah modalin apa aja benar gaé. Ya gaé bu. Kalau tiang bu ngorang kan penjuruné Pak Sengap Hanggiang nggih suksma saja. Wih, mungkin ibu-ibu dini pun berbagai usia melinggih. Ané paling lingsir sekangin jangan samping amping gitu. Ibu jahil né paling lingsir jangan ditanggu tuh. Ya nak lingsir di tengah jangan jepit gitu pang sing anyut tuh. Jak luung ini bener uling ané paling cenik cenik tuh. Wayah ngwayahan tua jeg lingsir. Jani, jani lén-lén bejek sorohané ABG ABG jaman jani, jani ajak ngorta masalah yadnya sing ngerti. Ngortané begaul-gaul jani cara panak tiangé, "Ayo ke pura yuk, ada odalan," kéto. Panak tiang lah, panak mara umur 7 tahun, "Ayo ke pura odalan." "Apa itu?" "Sembahyang," dia Betara. "Ih, masa aku diajak sembahyang jam segini? Aku masih pingin main, anjir." Cek yang heran jak panak-panaké jani. Munyiné jak mulai jak anjar-anjir aja. Makanya, yén ibu-ibu cara kéné, bebeh, mapunduh di jejet yang nepuk, di pura, di banjar, asal bo ada acara mapunduh, pasti ngalih sorohan. Sorohan umur 4 tahun, mapunduh, mapelalian, uyut. Sorohan umur 17 tahun, mapunduh, ngisi HP, chatting. Gitu, Bu. Ngorta sing nyak. Tapi ané nyak ngorta kan umur 30, mari nyak ngorta, peduru umur 30, kanti umur 40, ngorta biasa. "Eh, eh, nyén tunang, eh, eh, dija nganten, eh, eh, kuda lah panak." Yén bu umur 40 sampai 50, lén ortané ben. "Eh, eh, eh, bung lah cucu. "Eh, dija panak nganten?" Umur 50 sampai umur 70, len bin. "Eh, eh, sakit apa kén ba ngelah?" Kuda kolesterol jani. Ba milu senam lansia. Yén ba umur 70 sampai umur 80, len bin sabar. "Eh, eh, eh, nyén timpalé nu idup?" Yén ba umur 80 sampai umur 100, ketemu sing ngorta, yakin yang saling tolih kéné. Ah. Engkén? Yang ngomong cepok kéné. Ci nyén? Pikun. Mangkana iraga di Bali niki nak besoro-soroan to, mangkana tiang demen niki astungkara. Onyo ajak pakedék pakenyung, jani tiang mriki ngayah nak ngajak nyama, ngajak tiangé kaki, dija lakun kaki tiangé nak ngorang milu nutug san. Kaki,